Cian. Diarit, Cian is anam dom. Tá mé 8 mbliana d'aois. Tá mé bhreathla ag teacht. Tá mé I mo chónaí faoin tua. Tá drifur agam. Clara is anam dé. Tá cat, madra agus capel agam. Ceistena. Ceiste hain. Cad is anam don bhúgal. Ceiste dó. Céin is é. Ceiste trí. Cá bhfuil sé ina chónaí. Ceiste cathair. An bhfuil drithar aige. Ceiste cuaig. An bhfuil pata aige. This piece here is all about Cian. So Cian says, Dia gwitch, that's hello or God be with you literally. Cian is anam dum. Cian is my name. Tá mé 8 mbliana d'aois. I am 8 years of age. Tá má bhreathla ag teacht. My birthday is coming. Tá mé I mo chónaí faoin tua. I'm living in the countryside. Tá drifur agam. I have a sister. Clara is anam D. Clara is her name. Tá cat, madra agus capel agam. I have a cat, dog and horse.